kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktinta mari dage, si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sinen bas bage kami kerna momonta. Momo wari Minggu tanggal 24 Oktober 2021, minggu enda Minggu Sending. E maka i bas kebaktinta banci i bas tengah-tengah gerejanta, piga-piga cara si pake, emkap kerna secara live streaming, hadir ku gereja jam 9, bage pe si terkendala i bas live streaming banci ikuti alu YouTube jam 11 WIB. E maka kerna lapor ibadahta banci sinen i bas tanggal 17 Oktober, banci sinen bas buku momo. Bage pe i bas perpulungen jabu-jabu enda tetap ipakeken media YouTube sebagai tema melala ringring tapi sada kula. E maka Berita Moria e pe ilakoken alu media WA. E maka sebagai tema erbahan perubahan, kerna susunen pengurus banci sinen bas buku momo, e maka bagian B, pelantiken pengurus Moria Runggun. Pelantiken pengurus Moria Runggun Simpang Marinel tahun 2020-2025 si niban i bas wari tanggal Minggu 31 Oktober 2021, pukul 9 WIB, i bas ibadah live streaming. Paken seragam merah legot. Persikapen guna pelantiken pengurus Moria ilakoken i bas wari Jumat 29 Oktober 2021 pukul 10 WIB i GBKP Runggun Simpang Marindal. Berita Moria kerna PA enda tetap ilakoken alu media WA sebagai tema Didiklah Anakndu. E maka kerna bagian B-na, musyawarah pelayanan pengurus Mamre Runggun. Musyawarah pelayanan pengurus Mamre Runggun Simpang Marindal tahun 2020-2025 si niban i bas wari ras tanggal Minggu 31 Oktober 2021, pukul 11 WIB seh dung, kenca dung ibadah live streaming. Ingan tah pe tempat gedung serbaguna. Limaken Berita Permata, musyawarah anggota tahunan Permata, musyawarah anggota tahun Permata lakoken i bas wari tanggal Minggu 24 Oktober 2021, pukul 13 WIB seh dung, ingan GBKP Runggun Simpang Marindal. Iarapken gelah kerina Permata ikut buat bagin i bas kegiatan enda. E maka kerna persembahen, banci sinen bas buku momonta, bage pe ras bagian perpuluhen. Bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah tetap. Ulang kami, sikataken bujur man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehaten, pendahin usaha keluarga ras kegeluhenna. Kerna bahan ogen renungen keluarga, banci sinen i bas buku momonta, bage pe ras bahan kebaktin Minggu tanggal 31 Oktober 2021 enda pe banci sinen i bas buku momonta guna kita ersikap i rumah nari. E maka persembahan pengakuan iman, jumlah pengakuan iman seh tanggal 24 Oktober 2021 buena 46.350.000, ras si enggo terpepulung buena 45.750.000. Runggun gereja ngataken bujur man bandu perpulungen si enggo nehken pengakuan iman, Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu. Man banta si langa nehken pengakuan iman, iteme kami runggun gereja. 10, kerna persembahan kerja rani tahun 2021 banci sinen bas buku momo. Tapi ban kami kesimpulenna, persembahan kerja rani seh tanggal 23 Oktober 2021 buena 82.160.000 rupiah, 183 amplop. Man perpulungen si langa nehken amplop kerja rani tahun 2021 itimai runggun gereja. 11, rapat BPMR GBKP Simpang Marindal, enda ilakoken i bas wari Selasa 26 Oktober 2021 pukul 10 WIB, iarapken gelah kerina BPMR reh i bas rapat enda. Perjumpaan pembentukan Panitia Natal Anak KKR kelas Senina Tua, sosialisasi organisasi P3 KKR ras sosialisasi program kerja ras rapat rabel KKR tahun 2022, enda ilakoken i bas wari Minggu tanggal 24 Oktober 2021, pukul 13 WIB seh dung, ingan i aula kantor Klasis Medan Deli Tua, pesertana telu kalak pengurus KKR, runggun tambah BPMR. Si 13-ken, gelar-gelar si nyataken lulus ngawan tahun 2021, enda banci isunen bas buku momonta. E maka, kerina peserta nyataken lulus enda gelah. Sada, formulir ngawan banci ipindo ku Sekretariat GBKP Simpang Merendal ntah pe melalui serayan PJJ. Dua, formulir ngawan ras berkas kelengkapenna, ntah pe data penunjang i bas rangkap dua, iserahken ku Sekretariat Gereja si melaunna i bas wari Minggu, tanggal 31 Oktober 2021, jam 11 seh jam 13 WIB. Telu, pengakun kiniteken ngawan ilakoken i bas wari Minggu, 7 November 2021, persikapen ngawan ilakoken i bas wari Sabtu, 6 November 2021, pukul 17 WIB, ingan i GBKP Runggun Simpang Merendal. Peserta ngawan hadir idampingi orang tua. 14, lakon aloken tahun 2021. Lakon aloken ilakoken i bas ibadah Minggu 7 November 2021, ibadah live streaming. Pesertana e me Serasi Tarigan ntah pe Bapa Ellen, Eliana beru Sitepu ntah pe Nande Ellen Tarigan. Persikapen aloken ilakoken i bas wari Sabtu, 6 November 2021, pukul 17 WIB, ingan GBKP Runggun Simpang Merendal. Formulir aloken banci ipindo ku Sekretariat GBKP Simpang Merendal, ntah pe melalui serayan PJJ. Formulir aloken ras berkas kelengkapenna iban bas rangkap dua, serahken ku Sekretariat Gereja si melaunna i bas wari Minggu, tanggal 31 Oktober 2021, pukul 11 WIB seh 13 WIB. 15, penyisipen pertua. Penyisipen sekalak pertua i PJJ Semirna ras sekalak pertua i PJJ Sardis ilakoken alu tahapen. Tanggal si pertama, petandaken calon pertua ku jemaat tanggal 7 November ras 14 November 2021. Dua, pembagian surat suara pemilihan tingkat runggun tanggal 7 November 2021. Telu, perhitungan suara tingkat runggun tanggal 14 November 2021. Empat, momo hasil pemilihan tingkat runggun tanggal 21 November ras 20 November 2021. Jadwal pembekalen itimai arah runggun, kerna syarat ras ketentuan si banci pilih ngikuti atur ketetapen gereja GBKP. 16. Hasil pemilihan calon pertua. Hasil pemilihan calon pertua tingkat PJJ i bas wari Rabu tanggal 20 bulan 10 tahun 2021 e me, PJJ Semirna, calon e me pemena Medianto Sembiring tah pe Bapa Tasya Sembiring, si peduaken Erlina Libra Lisa beru Ginting tah pe Nande Heski Pandia. PJJ Sardis, Yul Ananda Sinulingga, Bapa Corah Sinulingga, Melpi beru Sirait ntah pe Nyonya Salomo. 17, rapat koordinasi GBKP Runggun Simpang Merendal. Rapat koordinasi program kerja tahun 2022 ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 30 Oktober 2021 pukul 16 WIB i gedung gereja. Iarapken gelah kerina serayan, pengurus kategorial, bage pe ras pengurus PJJ. Guna reh i bas rapat enda hadir alu aturen ras protokol kesehatan. Berita diakoni, enda lit senina turangta enem, emkap Nande Epan, irawat rumah, Nande Angel i Rumah Sakit Peringadi, Nande Coki Tarigan irawat rumah, Nande Sri Nakaban irawat rumah, Nande Kezia Ginting irawat i rumah sakit ICU, Rumah Sakit Adam Malik, Bapa Dinata Ketaren irawat i rumah. Sibaba i bas pertoton gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan bage pe pedah sehat. 19, kolekte ekstra, sekalenda iban kolekte ekstra guna kas runggun minggu si reh guna perawatan inventaris gereja. Kerna si berulang tahun banci sinen bas buku momonta, kerna si berulang tahun, kerna ketubuhen bage pe ulang tahun kerna perjabun. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun ras ulang tahun perjabun. Tuhan si masu-masu. E maka nomor 21, laporan keuangan runggun banci sinen bas buku momonta, bage pe kerna lampiren gelar-gelar si enggo nehken kerja rani tahun 2021, enda banci sinen bas buku momonta. Bagenda maka kami kerna perdalan momonta i bas sada minggu si reh enda, totoken gelah banci tetap erdalan alu mehuli. E maka kata penaruh, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Sending. I ja kita ngingget maka Jesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap pembarken Berita Si Meriah, erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e, lako mbuat bagin ras nerusken Berita Si Meriah e, terlebih-lebih man kalak si langa tek ialokenna Jesus jadi Juru Selamatna. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas ende-endenta nomor 308 ayat 1 ras 2. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda. Rende memuji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja bahagia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nandangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, nemani kita seh rasa lalap. Amin. Kenca bage kubegi Tuhan ngerana nina, "Ise ndia Kusuruh? Ise ndia nggit maba berita i bas Aku nari?" E maka ningku ngaloi, "Aku, suruhlah aku." Jesaya 6 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 209 ayat 1 ras 3. Pujin man Tuhan. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda, alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba berita keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sabap enggo aloken kami berita keselamaten si ibabaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate mabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e, mari sipuji Tuhan si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa, erkelang-kelangken perberita si meriah si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sabap igejapken kami keleng ate ras kemulianNdu, arah perberita si meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepaNa. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia si pengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan alu ngendeken ende-endenta nomor 448 ayat 1 ras 2. Pujilah Tuhan si badia, si rumahNa si dem kemulian, kuasaNa i doni ras Surga, perbahanenNa si mbisa. Kupuji Kam, Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang nenden kupuji Tuhan, sora haleluya. Pujilah Tuhan si badia, si kundul i kursi kemulian, i bas ingan si meganjangna, malekat pe muji Tuhan. Kupuji Kam, Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang nenden kupuji Tuhan, sora haleluya. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda, mari situlihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas ngayuken pendilo Dibata guna meritaken Berita Si Meriah. Paksa teneng. Mari sigejapken kinikotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah alu ngendeken ende-endenta nomor 353 ayat 1 ras 2. O Tuhan si meliar, tedis. Kata Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar iberekenNa man banta kuasa arah KesahNa guna mpegegehi pusuh peratenta, Epesus 3 ayat 16. Amin. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita, e maka mari sipuji Ia alu ngendeken ende-endenta nomor 282 ayat 1. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Gelah kam atendu aku, simpar ka maruntuh bangku, lias atendu lanai terkilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Perpulungen kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, sioge alu responsoria. Aku kari ayat ganjil, perpulungen kari ayat genap. Ogen Jeremia 20 ayat 7 seh 11. O Tuhan, enggo itipuNdu aku, e maka tertipu aku. Gegehen kap Kam asangken aku, e maka enggo italukenNdu aku. Kerina kalak nokoh-nokohi aku, gedang-gedang wari iuru-uruna aku. Tep-tep ngerana, terpaksa aku serko ningku. Kerina si gegeh-gegeh, kerina ikernepken. O Tuhan, erkiteken nehken kataNdu gedang-gedang wari aku iuru-uru ras igombangi kalak. Tapi tupung kukataken, "Kulupakenlah Tuhan, lanai aku ngerana i bas gelar Tuhan," e maka kataNdu desken api si gurlah i bas pusuhku, ngutkut i bas tulanku, kucubaken sinik, tapi la tersinikken aku. Kubegi kerina kalak kusik-kusik, arah japa pe kebiaren. Ota siaduken ia man si erkuasa. Temanku si ndeher kal pe itimaina pergulingku, nina, "Ntah mawan banci ia sitipu, jenari sitangkap lako erbalas man bana." Tapi, o Tuhan, Kam kap ras aku, Kam kap gegehku, Kam kap si bisangku. Kerina kalak si ngayak-ngayak aku la banci la guling, lalap pagi mela iakapna, perban la ia ngasup ngeligas aku, mela iakapna, rasa lalap la terlupakenca. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, i bas keleng ateNdu, pulung mejuah-juah kami i Rumah Pertoton si Badia, subuk kami si i rumah reh ku adep-adepenNdu, mpermuliaken Kam arah kebaktin si igelari kami Minggu sehna Berita Si Meriah, Minggu Sending. Bapa, inget kami kerna perkuah ateNdu si mbelin si nehken berita keterkelinen e. Peganjangken kami Kam arah kebaktin enda, Dage kerina bagin kebaktin enda ipersembahken kami man bandu saja nge. Malem ate kami banci kami ngaloken pasu-pasundu. Terlebih kentisik Tuhan kami banci ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana idur Pustaka Si Badia renungen si ialoken kami ras-ras. KesahNdu si Badialah nampati kami, guna ngasup ngidah kebenaren KataNdu ngalokensa namaken ku pusuh, jenari memakekensa segedang-gedang kegeluhen. Alu bage ketandan me kami kalak si enggo ngaloken Berita Si Meriah e, ras ermetedeh ate guna pembarkensa, terlebih alu lagu langkah si dem alu kiniulin. Ngerana Kam Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikensa. Bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta, si gelari kita Minggu Sending tah pe Minggu sehna Berita Si Meriah. Umputen invokasio ras ogenta ndai ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul tah pe Kisah Para Rasul. Bindu 11 ayat 19 seh 24. Perbahanen Rasul 11 ayat 19 seh 24, iogeken kami bagenda isuratken. Kalak si enggo tek man Jesus merap erkiteken peniksan si jadi kenca Istepanus ibunuh. Piga-piga kalak seh ku Penika, Kiperus ras Antiokia. I je iberitakenna berita kerna Jesus man kalak Jahudi saja. Tapi piga-piga kalak si seh ku Antiokia e, e me kalak Kiperus ras kalak Kireni, meritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Jesus man si labo kalak Jahudi pe. Tuhan nampati kalak e i bas dahinna. E maka nterem kal kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Perpulungen i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia, e maka isuruhna Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perban merandal kal Barnabas, bage pe ia dem alu Kesah Si Badia dingen teguh kinitekenna, e maka nterem kalak tek man Tuhan. Enda me kata ndai, kiniulin peteguhi kiniteken, mejuah-juah banta kerina. Salom dan salam sehat juga man banta kerina senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Harusnya memang kita harus mengatakan bujur, mengucap syukur, hadir kita i adep-adepen Tuhan, subuk kita rumah pertoton, bage pe si i rumah, erdandanken kita tek nandangi keterkelinen si sehken Dibata man banta. Erbage dalanna, banci kita enggo jadi kalak si ikelini Dibata. Tapi si pasti sada dua mungkin lit kehususen, tapi pada umumnya erdandanken lit si erberita man banta berita keterkelinen e. Baik tah orang tuanta, bertin nari kita enggo baba-baina ku rumah pertoton, atau kenca kita tubuh maka enggo sitandai, tapi paling tidak lit si nehkensa. Jadi, ya, Dibata si erkeleng ate, tapi tentu la ka banci siabaiken perberita si meriah si ipakeken Tuhan, ntah uga gia carana senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, lang banci ka ntah arah YouTube, arah radio nai, tah uga bage, tapi pasti lit si nehkensa man banta. Wari enda secara khusus, si inget perberita si meriah e, seh maka turah kari ketedehen ateta, guna banci muat bagin erberita si meriah. Em kalak si tek, si tuhu-tuhu senina turang lang, kalak tek ngadi ia, situhuna e man ukuren denga terdauhen. Piga-piga saksi i bas natsta sekali enda, Jesaya, cukup luar biasa perjumpanna ras Tuhan, seh maka menikmati persekutuan dengan Tuhan sedemikian rupa, seh maka sada paksa, "Ise ndia kusuruh?" Lit ungkapen "Aku, suruh aku." Ini bukan pengakuan yang mudah. Erjumpaken Dibata saja pe mate me aku nina. karena merasakan betapa bahasa Karonna meluatna ia i adepen Dibata, senina sura. Jadi, perberita si meriah tentu la banci lang beranjak i bas pemahaman ketidaklayakan i adepen Tuhan, tapi karyanya Allah engkelini, nebusi kalak si la layak ndai. Maka banci ngakuken, "Aku, suruhlah aku." Maka seyogianya tidak akan pernah ada sehebat apapun memberitakan Injil bisa membanggakan diri, karena justru berasal dari orang yang tidak layak di hadiratnya Tuhan. Janah sisi yang lain, jangan pernah juga merasa kita terlalu kerdil, "Aku la metunggung." Sebab uga meluatna pe jelma adi Dibata ndilosa jadi perberita si meriah, banci. Senina sura. E maka ula ka sipekitik-kitik man banta, em pe ketedehen ate Dibata sendah arah kata Dibata si ialoken kita. Dalam keberadaanta sebagaimanapun itu, tampil menjadi perberita si meriah. Perberita si meriah labo harus erkhotbah ngerana kerna kata Dibata, itu sepersekian persen nge ngenca, tapi justru temanta kari e me kiniulin kegeluhen, e nge si mpeteguhi kiniteken, subuk si ngelakokensa, subuk si ngidah-ngidahsa, tatapna kita. Jadi, sisi yang lain, jangan pernah merasa tidak layak juga. Tapi bukan berarti merasa layak jadinya Tuhan, tapi aku la metunggung, jadi perlu sibuat i ja posisinta kerna erberita si meriah, senina ras turang. Engkai e, Jesaya, Jeremia, ini juga anak agak unik. Justru asalnya juga bukan dari kaumnya. Ertina bangsa Israel enggo terbagi dua, Israel Utara, Israel Selatan, pekepar nge kalak enda simbel. Ras perikop khotbahta ngatakensa bahwa Jahudi non-Jahudi ternyata adi nggeluh i bas Berita Si Meriah banci ipakeken Tuhan. Jeremia cukup luar biasa, senina sura. Hadir dia guna ndehken Berita Si Meriah, justru pada saat-saat memuncaknya kebobrokan ibadah kalak Israel nandangi Dibata. Awal-awal Jeremia mencoba untuk membela rakyat Israel. Emang ia seorang patriot. Dibata pe alakenna, la kin bangsandu nge enda Tuhan, bekasndu milih kap, itu awal-awalnya. Tapi ternyata, em ndai si, enggo talu aku Tuhan nina. Enggo penjarakenndu aku. Takluk aku. Sinik ateku pe, tapi ngutkut i bas. Ini pemberita berita keselamatan senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Akhirnya, la banci lang dalam tanda petik imbangina bangsa si ikelengina, ertina bahwa perberita si meriah labo dahinna muat-muat ukur kalak, tapi nehken ukur Dibata man jelma si nterem. Jadi, dia bukan seorang penjilat, baik dalam sikap dan tingkah lakunya, dan bukan untuk dirinya. Jeremia, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Awal-awal dia membela, la terbela, mau tidak mau, sehken kernep kam, adi la kam jera. Bene kam, adi la kam jera. Idahna mekuah atena hukum Dibata, ngadikenna atena, ngutkut bas pusuhku. Adi kusinikken erlatihna kuakap. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, sekedar perenungan, pernahkah kita merasa capek dalam hati kita ketika kita tidak bisa mengabarkan berita keselamatan man kaus kemuhenta? Covid-19, usur ibelasken nge kin, mengkondisikan kita sulit mengetahui orang yang takut virus corona dan orang yang malas beribadah. Senina sura i bas. Puji Tuhan, wari enda enggo kita, enggo makin Ya, nterem kita reh ku rumah pertoton enda. Dengan catatan tetap protokol kesehatan, karena kita diberkati bukan untuk menjadi penyakit bagi orang lain, tapi untuk menjadi berkat. Maka disiplin kita senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Lit denga si langa pang. Lit nge nggeluh bas pusuhta, mpersingetisa. Labo dalih, di rumah denga pe kari atena, labo soal. Tapi gelah tetap. Maka awal-awal pandemi COVID-19, iya, ada edaran untuk tutup gedung gereja. Ya, Majelis Runggunta Simpang Marindal muat sikap paling tidak tetap punya peluang buat jemaat untuk disapa dengan kebenaran firman Tuhan, sesederhana apapun itu, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Jeremia dalam kondisi yang tidak didukung, bahkan satu hal cukup luar biasa, teman-temanku pe enggo gempang-gempangina aku e. Lang lit kang mesera, tapi lit akap rasa dukungen. Sudah merasa sendiri. Tapi erdandanken keterkelinen, persinget yang penting i bas Dibata nari la banci la isehken. Jeremia tampil untuk persingeti. Kondisi perpulungen di awal-awal, terlebih bagi si ingetken bas perikopta, kenca Istipanus mate ibunuh, ibenteri, ersaksi ia enggo kuidah, seh ku das nina, derik ipen kalak ndai mate ibunuh Istipanus. Catatan senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, saatnya sebenarnya untuk berhenti beriman kepada Tuhan. Saatnya sebenarnya untuk berhenti berbicara tentang kebenaran firman Allah. Sebab Istepanus bukti mate ibenteri. Tapi apakah itu terjadi? Tidak. Malah perpulungen merap marpar, e maka lit ungkapan bukan dalam kecongkakan, dihambat makin merambat. Bicara ntabeh kap kalak enda ndube enda, la lit terjadi kai pe banci pulung-pulung terus. Begitu kita memahami senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka merap marpar, tapi ija-ija pe ersaksi kalak si tek ndai. Sorry, kalau saya ungkap sejarah GBKP ini, bukan karena hebat pendetanya, enggak. Ada jemaat kita hampir di seluruh pulau-pulau di Indonesia hari ini. Bukan karena pendetanya rajin mengabarkan Injil, tapi kalak Karo si tek i ja ia ringan, pulung-pulung ia. Maun-maun leben nge je pulung merga si lima. Rende ertoto ia, kenca si e sitenahkenlah pandita gelah babaina kita kebaktin. Artinya apa? Kerina kita banci ipake dalam kebersajan kita adi perpulungen banci erberita si meriah senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka la perlu kita sido-idon. Pandita kurang baga, pertua kurang baga, diaken kurang baga, pengurus kurang baga, labo perlu sido-idon. Sitatang-tatangen nge perlu. Kurang payo sekap panditanta sitotoken, kurang payo diaken pertuanta sitotoken, kurang payo sekap pengurusta, mejuah-juah man pengurus Moria si enggo terpilih bakal ilantik, e mage kin enda. Adi payo sekap, puji Tuhan, adi kurang payo ula pandangi, totoken. Tapi mari kita masing-masing ambil bagian alu ncidahken kegeluhen si erkiniteken sebagai kalak si enggo kelini ndai. Sejarah GBKP, sejarah gereja mula-mula ngatakensa pantek perpulungen ija-ija pe. Senina turang i bas kekelengen Tuhan. Daerah perantauan labo piga erdandanken iutus pandita ku jah. Lang. Daerah Simalungun kerina, kebetulan kami ketua klasis, la banci aku meganjang rukur. Aku maka pantek lang, merek la lit GBKP sebelum kami jadi ketua klasis. Tapi leben ia je pulung-pulung merga si lima. Rende-rende ia lit dengan e 162, 212 ne ende-endenta, lit tambahan 162, lit ne tambahenta 50. Penambahan ende 50, nah, ende-endekenna je. Pulung-pulung si nge maka, idi guapi kita rende-rende bagenda. Ia, sipidolah panditanta bage nge. Senina turang i bas kekelengen. Jadi bukan karena Pendeta Ginting, seorang Padang, memang aku si menaisa. Tapi enggak. Duluan orang-orang yang ada di situ bersekutu, saling bersaksi. Dalam keterbatasan pemahaman kerna Kata Dibata, erdiskusi ia, tedeh atena. Akhirnya, e maka senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Hari ini mari kita lihat bagaimana gereja mula-mula. Bukan hanya pemberitaan rasul, benar memangnya. Tapi di tempat-tempat tertentu, ndai i Antiokia, kalak sporing ku jah dalam tanda petik, renanken disiksa. Ersaksi jah. Lit ka si mbaleng-mbalengisa, kalak Jahudi saja. Tapi ternyata ketika orang berberita man kalak si deban, tek kalak. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, kuakap semangatta hari ini. Jadi, COVID enda pe harus sipahami adalah suatu kesempatan uga kita harus, gua enda, mendaur ulang pemahamenta. Kerna erberita enda, lang nai nari pe bage nge, tapi mon-mon terlena kita hari ini dengan, aku 10 tahun ka ketua PI GBKP enda ka, dengan kegiatan-kegiatan evangelisasi. Ipulung je 500, 1000, 2000, 3000, sanga KKI e. Ya, enggo ka hebat iakap. Tapi catatan ternyata nyaris enggak ada orang menjadi percaya hanya oleh karena kebaktin KKI yang wah. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bage me pantek perpulungen justru dengan kesaksian-kesaksian hidup. Nggeluhken kekelengen si ipahamina i bas kerembaken ras Dibata, i bas penampat Kesah Si Badia. Maka ini Kisah Para Rasul, dalam tanda petik salah judul ini sebenarnya. Judul kitab ini sebenarnya adalah Kisah Pekerjaan Roh Kudus melalui Rasul-Rasul. Bage si tuhuna enda. E maka Kesah Si Badia nge. Sesederhana apapun yang kita lakukan, adi Kesah Si Badia si erdahin, erbuahken kiniteken erpaguhna man Dibata, senina surang, maka e perlu irembaki. Maka labo kiniteken hura-hura, bukan. E maka i bas kondisi si e iutus ku jah Barnabas. Istilah GBKP ditempatkan, dimutasikan Barnabas ke Antiokia, senina surang. Engkai e? Bukan karena keinginan jemaat Antiokia, tapi karena kebutuhannya. Bukan karena kemauan Barnabas, tapi dia sudah menyerahkan dirinya untuk dipakai Tuhan. E maka ku jah ia, labo khotbahi bagi ukurna, tapi mpepaguhi kiniteken. Alu kai temanta e? Cidahken kegeluhen si mehuli, ncidahken kiniulin geluh. E si erbansa, ia sendiri pe erpaguhna, kalak si ngenensa pe erngena ate ia. Nderbih enggo dung SKMS, Sidang Kerja Majelis Sinode GBKP enda. Enggo galang GBKP enda. Luar biasa. Cuma dalam keadaan kondisi keuangan yang defisit. Defisit ningen kita ngerbansa. Melo Dibata erbansa defisit. Kita ngerbansa defisit, senina surang i bas kekelengen Tuhan. La lit defisit bas Dibata, ya. Erti kita ningku, ya, tarik balik je. Barnabas marenda la lit daftar gaji. Sanga erdahin, nggak ada daftar gaji, melo banci defisit. Asa kai perlu cukupken Dibata arah perpulungen e. La pernah defisit. Engkai e? Ula ka si gelut-gelut, perdiateken perdalanen perberita si meriah, rasul-rasul kerinana, i ja ia ringan, meriah ukur perpulungen rumahna tading. Padahal kondisi-kondisi justru dicurigai. Asal ku je perberita si meriah, banci nge enggo lit kalak ngintip-ngintip. Bagi nina Jeremia ndai, katawari nge kari tangkap atena nge nina, katawari nge guling atena nge nina. Tapi justru ternyata Paulus dalam perjalanannya tidak pernah kekurangan tempat untuk tinggal. Meriah kal ukur perpulungen, ma e nge genduari senina surang. Sudahkah ini yang terjadi di GBKP hari ini? Ya, labo tertutup-tutupi dinamika mutasi pandita masih menjadi persoalan yang sedikit serius harus digumuli GBKP sampai uga min atur min mekanisme perpindahan. Benar sekali ini kalau manajemen dunia. Tapi gereja, aku enggo kutandatangani. bersedia ditempatkan di seluruh jajaran pelayanan GBKP. Lanai alasen enggo ngataken supaya kam ia ula min bage, kurang terem perpulungenna, sitiksa PJJ-na, la kerlit je pengeseman pengataken bujur, itu tempat kering. La perberita si meriah e. Aku min ku jena, aku min jena, dan seterusnya. Sampati sitik, kam di sekretaris runggun, cakapken teman-teman te, aku min ku jena. Itu bukan perberita si meriah itu. Tanya Tuhan, sungkun Dibata. Ku ja atendu aku, Tuhan? Totoken si ngaturkensa, gelah Kesah Si Badia nampati ia. Timai saja. Adi Dibata naruhkensa, ku ja teneh tenggiring e pe. E maka senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, minggu sending hari ini harus menjadi perenungen man banta kerina, ula sikondisiken GBKP enda jadi perpulungen si medoni, organisasi doni. Puji Tuhan, Simpang Marindal sudah menampakkan kedewasaan soal mutasi pandita bage kin. Bicara bagi si kita isikap kerina, me enggo ka banci menular. Menular man kalak si deban, dewasana. Ternyata hari ini kedapatan justru jemaat yang dikatakan besar itu, itulah yang tidak dewasa. Dosa lit ka duitna enggo ka atena milih-milihi panditana. Ini perlu dipertanyakan ini, kedewasaan beriman. Engkai e, maka milih-milihi bagi ukur Dibata atau bagi ukurna atena? Lang si bagi ukurna e pikir tamaken je rubat nge ia. Temantang maka pas kegeluhen si mehuli, kiniulin nge si pegui kiniteken senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Enggo icoba marenda, paksa kami ketua PG dalam keluar, join ras wisata rohani GBKP. Wisata rohani pe labo hura-hura situhuna. GBKP punya daerah wisata rohaninya. Enggo mera telu galumbang denga marenda, tapi mungkin langa lit setengah pe pandita GBKP enda. Ibabai erdalan Kuta Jurung nari, Penen, terus ku Buluh Hawar, erdalan ngepar ku Tambunan, nusur ku Tanjung Beringin, gelah tehna uga nai erdalan perberita si meriah. I Tanjung Beringin gerejanta GBKP, labo galang sah ndai, Sukine kal, Sukine kal, dalan ku lau kah ndai, tepi lau ndai lit ka karang babi kalak e. Idedeh-dedehi je, lit kuburen kitik-kitik. Kuburen kitik-kitik. Kuburen ise ndai? Kuburen guru agama si perberita si meriah, kalak Ambon ia, kalak Sulawesi. Mate anakna kitik, paksa ia erberita si meriah. La tandaina jelma ise pe, tapi demi berita si meriah man kalak Karo enda, senina sura. Engkai e, la ia ngukur kempak dirina, tapi ngukur ia kerna peraten Tuhan, ras keleng ate man ras si nterem, harus terabaikan keluarga pe. E perberita si meriah. E maka Tanjung Beringin, genduari agak usur ka kami ku jah sebab baha juma. Suki gerejanta kal dalan. Dedeh-dedehi usur, ih, ateku ka nge. Sanga kuidah e kuinget kai, mana la nginget GBKP enda gua enda ateku ka nge. Kitik kal kuburna ndai je, la ka kuinget, la ka hapal aku pe gelarna. Itu perberita si meriah ndai senina sura i bas kekelengen Tuhan. Jadi, erberita si meriah labo ngukurken uga siakap ntabeh, uga siakap si megisa sedap, tapi uga maka meriah ukur Dibata, ersurak-surak pusuhna ngidah uga kita naksikensa. Janah la terbeluh-beluhi ise pe, la terbeluh-beluhi pe jelma enda. La lit, la banci ise pe ngatakensa perbanku maka ia tek, enggak pernah. Tapi erdandanken Kesah Si Badia erdahin, seh maka banci temanku enda ngaloken Kristus jadi Tuhan ras Juruselamat. Tek ia radu terkelin kami. Alu kai dalan-dalanna e ncidahken kegeluhen rembak ras Dibata. Jesaya, Jeremia, Barnabas, bahkan jemaat-jemaat yang sedang tersiksa ini, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. I bas kerembaken ras Dibata, kerina kondisi, erbansa kita banci ncidahken kegeluhen si mehuli, em kesaksin Berita Si Meriah, adi khotbah melasken kata-kata, mungkin ngadi belasken ngadi si inget, tapi ngidah kegeluhen si erdibata, cidahken kegeluhen si mehuli, e banci jadi khotbah si nggeluh i tengah-tengah kegeluhenta. Selamat erberita si meriah man banta kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, ngingetken kami, terkelin kami, Bapa. Erdandanken Kam nuruh anak-anakNdu erberita si meriah man kami. ersiahken kiniulin kegeluhen rembak ras Kam. Bage me kami genduari enggo sikerajangenndu. Sebagai kalak sikerajangenndu tentu metedeh ate kami naksiken kinirsadan nggeluh ras Kam. Cidahken kegeluhen si mehuli, desken khotbah si nggeluh kerna keleng atendu, Tuhan. Kuasa KesahNdu si Badia mpengasup kami i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Turang ras senina i bas Jesus Kristus. Mari sisehken persembahenta si mehulina si jadi tanda pengataken bujurta man Tuhan. Sabap Ia mehuli ras melias man banta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun. I bas kita nehken persembahenta, rende kita muji Tuhan i bas ende-endenta nomor 450, 450 menaken ayat 1 i bas kitab ende-endenta nari. kita. Terpuji Kam, Bapa, si enggo pekuana kami jadi anak-anakNdu. I bas kami tek nandangi Berita Si Meriah si ialoken kami, arah ise kin gia si pakeken Kam. Sebagai anak-anakNdu, Bapa, inanami kami kiniulinNdu i bas erbage-bage dampar. La saja i bas paksa bagi ukur kami, tapi paksa reh la bagi ukur kami pe keleng ateNdu la pernah erleka. Terkhusus pe si jadi pergumulen kami doni enda genduari pandemi COVID-19. E maka meriah ate kami, Bapa, tetap kami ngataken bujur. Janah malem ate kami ndatken kesempaten mereken persembahen guna mpermuliaken Kam saja, Bapa, ras jadi kiniulin man gerejaNdu, guna mpersadan kesaksin pelayanen, ras ajari kami kerina uga muat bagin ras makekenca kinibayakenNdu, seh maka gerejaNdu nggejapken la pernah kekurangen i adep-adepenNdu. Bapa, meriah ate kami, banci kami erbaktin reh ku adep-adepenNdu subuk i rumah pertoton bage pe i rumah kami sekalak-sekalak nari. Tedeh ate kami, Bapa, maka i bas kebaktin minggu si reh pe atan kami. Tutur layasi pasu-pasu bagi kami bas nerusi kegeluhen enda. Geluh kami jadi perberita si meriah, kedaten tetep kai si lakon kami guna kemulianNdu. Tentu jadi kiniulin man si kelot kami, kesangapen tuhu-tuhu jadi sikerajangen kami. I bas kerina perbeben kami pe endesen kami ku bas tanNdu. Tek kami cukup kuasaNdu njayam kami, Bapa, seh maka i bas kerina paksa-paksa labo kami kekurangen perkuah ateNdu. Bapa, i bas paksa enda, kataken kami bujur man baNdu banci denga kami ngelakoken dahin-dahin persadan kesaksin pelayanen tengah-tengah gerejaNdu. Bapa, endesen kami bas umputenna, janah bereken kepentaren man serayanNdu kerinana, pengurus-pengurus gereja la ketading kami perpulungen. Gelar pentarna kami menyikapi keadaan, tapi lebih asa si tetap tutus ncidahken uga kami nggeluh erkemalangen man baNdu. Bapa, tedeh ate kami reh ku adep-adepenNdu katawari paksa pe. Pasu-pasu Kam kerina program kegiatan si atur Kam arah gerejaNdu. Bapa, pelantiken pengurus Moria, Mupel, Mamre, bage pe umputi kari persekutuan kategorial si debanna. Bage pe rencana anakNdu guna ngakuken tek i adep-adepenNdu lako jadi ngawan, bage pe aloken mulihi. Tuhan, pasu-pasu Kam kerina i bas menaken perencanan, seh ku bas pelaksananna, gelah raduken surak-surak malekat i Surga. Surak-surak kami i jenda seh ku adep-adepenNdu, Bapa, erdandanken keriahen jadi i tengah-tengah rarasenNdu, i ja kami itamaken Kam. Bapa, i bas paksa enda kami ngataken bujur, nandangi kerina anak-anakNdu si enggo icidahken buah kiniteken arah persembahen-persembahen. Persembahen i bas janji kiniteken, persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, persembahen kerja rani. Terpuji Kam, Tuhan. Tek kami la ranuken si enda kekurangen anak, tapi simparna i bas keleng ateNdu. Kam cayamsa, Bapa, seh maka erbeluhna kami ngatawari paksa pe ngataken bujur man ku adep-adepenNdu. Bapa, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami ku Kam pe, kerna anak-anakNdu si lit denga i bas pemulihen kesehatenna, subuk si irawat i rumah, bage pe terlebih si i rumah sakit. Endesen kami ku bas tanNdu, Bapa. Pegegehi kiniteken pengarapenna ras semangatna ku adep-adepenNdu, Bapa. Seh maka kondisi-kondisi si bagenda rupana la erbahanca erleka ia ras Kam. Tapi keadanna enda jadi kesempaten man bana nggejapken uga keleng atendu labo erleka i bas ia nari. Bapa, ku Kam kami erpengendes. Paksa enda, secara khusus pe ertoto kami ku Kam, kerna anak-anakndu si enggo terpilih erpengue nandangi pendilondu, erkelang-kelangken perpulungen si jadi calon serayan tengah-tengah gerejandu. Bapa, tek kami kuasa KesahNdu si Badia erdahin i bas pusuhna, i bas erpengue jadi calon enda. Janah adi terpilih, la jadi keganjangan rukur, tapi malem atena nehi pendilondu, ersaksi i bas penampat gegeh kuasa KesahNdu si Badia. La ka pe terpilih, Bapa, tentu labo ngatakenca itulakndu si enggo icalonken enda. Tapi rarasendu enggo ngidah kesaksin kegeluhen. Erbage dampar ka banci ipakeken Kam raduken kami kerina perpulungen. E maka seh kari paksana ipakeken Kam kami kerina perpulungen jadi mata ras tanndu guna netapken si atendu jadi serayanndu pelayan khusus tengah-tengah gerejandu. Kuasa KesahNdu si Badia, Bapa, si ngkuasai kami. Semangat perulihenna pe malem ate kami, ras tetap jadi kiniulin man gerejandu, kemulian man bandu, eng kesengapen man kami. La lit manusia si serta, tapi adi enggo itetapken Kam jadi serayanndu, Kam si pegege ia, kami pakeken Kam natang-natang ia. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa si ni Surga. Bage me pe kerina dahin-dahin tengah gerejandu, endesken kami ku bas tanNdu. Paksa enda, ertoto kami tetap ku Kam kerna pergumulen kami pandemi COVID-19. Terpuji Tuhan, i bas banci berangsur pulih keadaan. Tek kami, i bas pasu-pasuNdu nandangi kai si ilakoken, banci kami nangtang i bas pergumulen nari. Alu bage Bapa, banci alu teneng, banci lakoken kami sura-suraNdu i tengah-tengah kegeluhen enda. Bangsa negara kami, pemerintah kami, endesken kami ku bas tanNdu. Buatna kebijaken si banci lakoken kami ras-ras, guna kiniulin kami ras-ras, gejapken kiniulinNdu i tengah-tengah negeri tercinta enda. Totoken kami kalak si ndatken kiniseran, ndatken erbage-bage si jadi tengah-tengah dunia, fenomena alam. Bas si deher kami enda pe, bencana longsor ras erbage-bage keadaan. Mari Tuhan, pegegehi Kam kerina, pegejapken maka tetap kuasaNdu jayamsa. Endesken kami ku bas tanNdu. Bage me Bapa, terusi kami kerina dampar kegeluhen enda i bas keleng ateNdu saja. Pake kami jadi perberita si meriah. Totoken kami kerina anak-anakNdu i ja pe ringan, terlebih-lebih i bas daerah-daerah si desken gereja mula-mula mesera kal ncidahken kiniteken i bas kegeluhen. Tapi tek kami Bapa, alu kuasa KesahNdu si Badia pentar ia naksiken kegeluhen si mehuli, em kari desken Berita Si Meriah ku si kelewet, endesken kami ku bas tanNdu. Pasu-pasu Kam program gerejaNdu guna pembarkensa pe. Dengkehken pingko-pingko pertoton kami raduken persembahen kami, sebab reh kami ngedeskensa i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Marilah ras kita kerna tedis. Sisehken perpadanenta guna erberita si meriah. Turang ras senina, idilo Jesus kam guna jadi saksi iman man temanta manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibatanta? Erpadan kami, o Tuhan, iayuken kami pendilondu, iberitaken kami keleng atendu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Sipepaguhi perpadanta enda man Dibata, alu ngendeken ende-endenta nomor 400 i bas kitab ende-endenta nari, Ende-enden nomor 400 ayat 1 ras 2. Si berita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, aleminlah min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman, guna sialoken pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangai o Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bujur sikataken man Dibata erkiteken kebaktinta enggo ka kita teruhkenna, bas wari enda lit bas keadaan mejuah-juah. Maka kami bas gelar si pengkhotbah, liturgos, bage pe ras kerina imam, bage pe ras persikapen, ngataken selamat wari Minggu man banta, ras salam sehat man banta kerina i bas wari enda. Tuhan si masu-masu.